Qaqortumi illoqarfinnilu allani suluusalinnut mittarfiliortoqarnissaanut neriorsuinerit ukioq manna aallartissinnaanngillat. Ukiammat mittarfiliortoqassanngilaq. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Siullermilli ajuusaarutigaarput, kingusinaalaarluta aallartinnerput. Pituffimmulli tunngasumik sammisaqaqqaarallassaagut. Amerikamiut sakkutooqarfiani Thule Airbasemi kiffartuussinissamut isumaqatigiissut suli isumaqatiginniutigineqarpoq. Nunanut allanut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq Washingtonimi nunanut allanut ministeriaqarfimmi ullumi oqaloqatiginnippoq. Soorlu sapaatip akunnerata siuliani oqaluttuariipput kiffartuussinissamut isumaqatigiissut Greenland Contractorsimit annaaneqarpoq. Amerikami oqartussaasut naammagittaalliuteqartarfiata aalajangeqqammerpaa Amerikamiut suliffeqarfiutaannut Ixilisimut isumaqatigiissuteqarneq eqqortuusoq. Ullorlu taanna danskit nunanut allanut ministeriata Martin Lidegaardip suliaq Amerikamiut nunanut allanut ministerianut John Kerrymut qaqippaa. Suliarlu Washingtonimi Vittus Qujaukitsup ullumi oqaloqatiginnissutigalugu. Taavalu maannakkut toqqaannartumik oqaasuatikkut Washingtonimut Vittus Qujaukitsoq attaveqarfigaarput. Vittus, oqaloqatiginninnerit imaluunniit ataatsimeeqateqarnerit ullumi Washingtonimi qanoq paasisaqarfigaajuk? Tassa siullermik Amerikamiut nunanut allanut ministeriaqarfiat ullaatungaani ataatsimeeqatigeriarlugu kingusinnerusukkut illersornissamut ministeriaqarfia oqaloqatigivara Pituffimmullu tunngasunik suliaqartut immikkut tassani assigiinngitsut susassaqartut oqaloqatigalugit. Siullermik oqariartuutigivara soorunami Naalakkersuisut tungaanniit USA-mi pisortat maalaartarfiata aalajangiisimanera pillugu tupaallaatigisimagakkit aalajangerneq, taamatullu aalajangerneq pakatsissutigisimagipput oqariartuutigalugu. Inatsisartut nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliaaniit tamakkiisumik tapersersorneqarluta oqariartuuteqarnitta apuunneqarnera erseqqissaatigaarput aammalu suliaq danskit naalakkersuisui qanimut suleqatigalugit ataqatigiissaarneqartoq. Soorunami aningaasatigut suliffissaqarniarnikkut ilinniartitaanikkut ilaalu ilanngullugit aalajangiinerup nunatsinnut kingunerluttunngortussanngorsinnaanera taanna ernumassutigivipput oqariartuutigaarput aamma naalakkersuisuni ersarissumik oqariartuutigalugu nunatsinniit suliaq assigiinngitsutigut maannakkuminngaanniit malersorneqalissasoq oqariartuutaavoq. Vittus Qujaukitsoq, ingerlaqqittinnat piffissaq killeqarmat. Isumaqarpit isumaqatigiissut, taanna isumaqatigiissutaareersoq allanngorteqqinneqarsinnaasoq, imaluunniit Greenland Contractorsimut utertinneqarsinnaasoq? Una ullumikkut killiffiup allanngortinneqarsinnaanera takorlooruminaappoq, taamaattumik allanik periarfissanik ingerlariaqqinnissarput taanna piffissami aggersumi malersortussanngorparput, taamaasilluta illersornissamut isumaqatigiissummi aalajangersakkat saqitsaannermut tunngasut aallaavigilertussaassavagut, taamatullu nunatsinniit aamma atorfilittatigut nunatta tamakkiinerusumik pissarsiaqartalernissaa anguniarlugu isumaqatiginniariartortussanik aamma aallartitaqartussanngorluta. Vittus Qujaukitsoq, periarfissat allat eqqartorakkit ulluni makkunani eqqartorneqarpoq Amerikamiut Pituffimmi sakkutooqarfeqarneranut akiliuteqartalernissaat aqqutissat ilagigaat. Taanna isumaqarpit piviusorsiortuusoq? Una nalornartua immaqa annerpaaq uaniippoq illersornissamut isumaqatigiissut imaasiallaannarlugu taanna allanngortinneqarsinnaanngimmat, tassami isumaqatigiissut naluneqanngitsutut ukiuni 64-ini atuutereersoq assigiinngitsunik ilassuteqartinneqartarluni maannakkumut ingerlavoq, taamaattumik taassuma allanngortinniarnissaa ajornaatsuinnaanavianngilaq aamma oqaatigereersinnaanngilara ilumut taanna aqqutissaasinnaassanersoq. Vittus Qujaukitsoq toqqaannartumik Washingtonimiit periarfissaqarfigigatsigut qujanaq. Sulisitsisut peqatigiiffiata kaammattuuteqarneratigut taamatullu oqalugiartussat ilaasa, tassa Mikael Pinsaip peqataanissaminit tunuarneratigut Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen isumasioqatigiinnissami Future Greenlandimi maajimi Nuummi pisussami peqataaginnarnialerpoq. Nalunaarummi Kim Kielsenip nassuiaatigaa isumasioqatigiinnissami Future Greenlandimi peqataanissamut itigartitsisimagaluarnini peqquteqartoq oqalugiartussat ilaasa, tassalu Mikael Pinsaip ilinniarsimasaminik atorfigisimasaminillu takussutissatut uppernarsaatinik siorna novembari tikillugu eqqunngitsuliorsimanera pillugu. Isumasioqatigiinnissami ajornartorsiutitut isigaara Herr Mikael Pinsaip oqalugiutiginiarmagu eqqunngitsumik tunngaveqarluni Namminersorlutik Oqartussat suliffeqarfiutaanik aqutsisimanini Kim Kielsen nassuiaavoq. Herr Mikael Pinsaip saqqummiussisussatut peqataajunnaarsinneqarnissaa pillugu Naalakkersuisut Sulisitsisut Peqatigiiffiannut qanoq kimigisertitsisimanersut apeqqutigineqarmat Naalakkersuisut siulittaasuat oqarpoq. Naalakkersuisut ataqqilluinnarpaat Sulisitsisut Peqatigiiffiata nammineq aalajangiinerat taamatullu pingaarnersiuinerat. Sulisitsisullu Peqatigiiffiat aamma taamaaliortussaavoq. Maannakkut suliami ajornartorsiut nammineq aaqqippoq Herr Mikael Pinsaip nammineerluni tunuarneratigut. Kalaallip pernaammik atuakkiortup Niviaq Korneliussenip atuakkiaa Homo Sapienne atuagassiat Politikenip nersornaasiuttagaanik akissarsitinneqarnissaanut annersuunneqartoq akissarsitinneqanngitsoorpoq. Atuagassiat Politikenip atuakkiortunut nersornaasiisarnini pingajussaa akissarsissutigitippaa. Niviaq Korneliussenip atuakkiaa Homo Sapienne nersualaarneqaqisoq nersornaaserneqarnissaanut innersuunneqaraluarpoq. Taamaattorli atuakkiortup danskisup Jens Andersenip atuakkiaa Denne dag, et liv. Atuakkiortup svenskisup Astrid Lindgrenip inuunera pillugu atuakkiaa akissarsitinneqarpoq. Taavalu qulequtaasatsinnut. Mittarfiliortitsinissamut neriulluarsimasut suli utaqqisariaqassapput. Mittarfiliortoqarnissaami annertuumik qineqqusaarutigineqaraluartoq aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi mittarfiliortitsinissamut ukioq mannamut ilaanngillat. Qaqortumi Narsami Tasiilamilu mittarfiit Ilulissani mittarfik tallillugu Nuummilu Atlantiku qulaallugu mittarfissaq, tassa ilaatigut taakkuupput pilersaarutaagaluartut taamaattorli. Taamani mittarfilaattoqassanngilaq. Demokraatit ilissi Qaqortumi mittarfittaartoqassava? Aap, mittarfittaartoqarumaarpoq. Novembarimi qineqqusaartoqaleruttormat qineqqusaartut taama oqalunneri takornartaanngilaq. Piviusorli maanna allarluinnaasoq aningaasaqarnermut naalakkersuisup oqaatigaa. Massakkumallartoq oqaatigisinnaanngilara qanoq aningaasalersorneqassanersut imaluunniit sorleq siulliussanersoq. Qineqqusaarnermimi kingullermi neriorsuutit imaaginnavikkaluarput. Uagut akuersaqataanikuuvugut Qaqortumi mittarfiliortitsinissami. Ukiut arfinillit qaangiummata Paamiut mittarfiat namminneq akilerpoq. Aamma taama pineqartussaavoq. Kissaaterpassuugaluartulli mittarfinnut tunngatillugu kingusinnerpaamik aappaagu aatsaat naalakkersuisut pilersaarusiulissasut Inatsisartut aningaasaqarnermut ataatsimiititaliaanni siulittaasoq oqarpoq. Ukioq manna aningaasanik inatsimmi misissuinerit nanginneqartussaapput. Taakkua aningaasalerneqarnissaat inasseqaataavoq. Taavali 2016-iminngaanniit aningaasanik inatsit maannakkut naalakkersuisut sunniuteqarfigisaat aallartitsi. Suli aningaasanut inatsisissatut siunnersuummiginnarallassaagut. Landskarsi 2015-imi amigartooruteqarsussatut isumaqatigiissuteqarfiginissaa Alassummiit akuersaarneqarpoq. Partiillu suliniutaasa ilai aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi ilanngunneqarneri nuannaarutigineqarluni. Atassummi siulittaasup tulliata atuakkami imarisaa iluarisimaarpaa. Partiitut Atassummi qineqqusaarutigisimasugut pingaartitagut ilaatinneqarnerat nuannaarutigivarput. Pinngortitaleriffimmut aningaasaliissutit siornamut sanilliullugu akunnaallisarlugu 7 million koruuningajannik amerlineqarnissaat aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi allaqqavoq. Taamaalilluni aningaasaliissutit 59 million koruuninngussapput. Tamannalu Atassummiit nuannaarutigineqarpoq. Nunatsinni pisassiisarneq illersorsinnaasumik qaffassassagutsigit taava aamma nunatta imartaa qulaajarneqartariaqarpoq qanoq annertutigisumik aalisagaqarnersugut. Taavalu piviusorsiornerusumik pisassiisoqartassalluni. Piviusunngortinnissaa kiisalu Landskarsi 2015-imi amigartooruteqarnissaa Atassummiit akuerineqarpoq. Pissutigalugu inuiaqatigiinni aningaasaliinermi ilaatigut sanaartorneq aqqutigalugu suliffissaqartitsinerit ilinniartitaanerit aqqutissiuunneqartarput taamaasillunilu aamma inuiaat atugassarititattigut pitsaanerusumik atugassaqalertarlutik. Atassutip aamma Demokraatit suliffeqarfik namminersortut appasinnerusumik akileraartarnissaat qineqqusaarutigigaluarpaat, tamannali aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi ilanngunneqanngilaq. Nassuerutigissavara piffissaq immaqa annikippallaarsimavoq misissorluassallugu qaqugu apparsinnaanerani kisianni suli pilersaarutaavoq tassa selskabsskatti apparnissaa aamma naalakkersuisooqatigiit taanna politikkerivaat. Akileraartarnermut aaqqissueqqinnissaq ataatsimoortumik ataqatigiissumillu aaqqinneqarnissaa pingaartinnerugatsigu ajuusaarutigaluarlugu ukioq manna appartinneqannginnera kisianni paasisinnaallugu suliniuteerusullugu neriorsuutigissavarput. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut pillugu Partii Naleqqamiit oqaaseqartitsiniaraluaratta suli tamakkiisumik atuarsimannginnamikku ullumi oqaaseqarfigisinnaanagu nalunaarput. Narsami suliffissaaleqisoqaqimmat immikkut ittumik iliuuseqartoqassasoq Naalakkersuisut Kommune Kujalleq suleqatigalugu pilersaarusiorput. Narsamili Royal Greenlandip aalisakkerivia avataasiortunit tulaassiffigineqalinngippat pissutsit allanngortinneqarsinnaanngillat. Narsaq massakkut 1500 missaanik inuttussuseqarpoq. Taakkunannga januaarip qaammataani suliffissaaleqisut 204 nalunaarsorneqarsimapput. Royal Greenlandillu Narsami aalisakkerivia massakkut ataasiinnarmik sulisoqarpoq. Ukiuni kingullerni aalisartut tunineqartartut annikitsuaraaraanni taava ataaseq marlukkaalaat kisimi sulisorineqartarpoq maannakkut. Maannakkullu sikullattaartarnera akornutaalaaqattaartorujussuugami annikinnerat kisimi tuneeraasarsimassarput. Narsami suliffissaaleqisoqarpallaarnera akiorniarlugu Naalakkersuisut Kommune Kujalleq suleqatigalugu pilersaarusiorput. Aalisakkerivik avataasiortunit tulaasiffigineqartalerpat suliffissanik ataavartunik pilersitsisoqarsinnaagaluartoq Narsami sulinermik inuussutissarsiuteqartut siulittaasuat isumaqarpoq. Tassa neriunaraluarpoq aalisakkanik saarullinik allanillu tuneeraanni annertuneqartariaqartoq avataaninngaanniit soorlu kilisaatini allanilluunniit tuneeraaffigineqaqqittalertuuppat uummaarissumik ingerlasoqaqqilernissaa neriuutiginaraluarpoq. Naalakkersuisut qanoq iliuuseqarniarneranni aalisakkeriviup aallartissinnaanera misissorneqartoq ilanngullugu allaqqasoq iluatsissasoq neriuutigineqarpoq. Suliffissanik allanik pilersitsisoqanngippat aalisakkanik tuneeraasaqalinngippat tulaasartoqalinngippat Narsaq inuiaqatigiikkaluttuinnarnissaa naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Narsami inuusuttut 24 kilisaammi ningittaarsuumiluunniit sulinernissamut pikkorissartinneqarnissaat aprilimi pisussatut pilersaarutigineqartoq Narsami iliuuseriniakkat aamma ilagaat. Afrikameersut sakkutoorpassuit ataatsimoortut pikitsitsisunut Boko Haramikkunnut saassussiniarlutik sungiusaleruttorput. Tchadimi sungiusartoqarpoq Amerikamiullu sakkutuunut siunnersuisuniit tapersersorneqarluni. The kind of training that they receive is all based on real world scenarios. Pisut piviusut tunngavigalugit sungiusarneqarput. Sungiusarnermut peqataasut sakkutuut 1300-usut Afrikamiit kitaaniillu nunanit assigiinngitsunit 28-neersuupput. Taakkulu pikitsitsinianut islamisiortunut Nigeriameersunut Boko Haramimut saassussisussani sakkutoorpassuit ilagaat. Nigeriap avannaani islamisiortunik naalagaaffeqatigiiffiliornissaq siunertaralugu Boko Harami inunnik 10.000-inik toqutsisimasorineqarpoq. Birdman. Oscarinik unnuaq agguaassineqarmat quianartuliartaartoq Birdman nersornaaserneqarnerpaat ilagaat. Filmi sisamanik Oscarinnappoq ilaatigut filmitsialattut ilitsersuisuinnerpaatullu toqqagaalluni. Filmimi ilitsersuisoq Mexicomeersoq Alejandro Iñárritu nunaqqatiminut ima oqaaseqarpoq. I want to take one second. I just want to take the opportunity. I want to dedicate this award for my fellow Mexicans, the ones who live in Nunaqqatitsinnut Mexicomiittunut una nersornaat pigitippara. Qinnutigaara uatsinnut tulluartunik naalakkersuisunik nassaarsinnaassalluta ineriartortitsillutalu. Nunaqqatinnut USA-miittunut aamma pigitippara. Neriuppunga nunamut uunga pilersitsisimasut assinganik ataqqineqarumaartut. And build this incredible Qujanarujussuaq. nation. Thank you very much. Iranimi atominik sakkussakillisaanissamut isumaqatiginninniarnerit Genèvemi ullumi nanginneqarput. Amerikami nunanut allanut ministerip John Kerryp suleqatini Iranermioq Mohammad Javad Zarif ataatsimeeqatigaa. Marsip naannginnerani isumaqatiginninniarsaripput tassani piffissaliussaq killeqarmat. Isumaqatiginninniarnerit isumaqatigiissutiginissaasa anguniarnissaat marluullutik aalajangiusimavaat, Iranimi tusarfik nutaarsiassaqartitsivimmut Reuterimut oqarpoq. Iranermiut atomimik sakkussaliornissamut pilersaaruteqannginnertik attappaat USA-milu kitaanilu Iranimiut atomimik sakkuliornissamut atortussanik pisariaqartitaminnik katersuisimanissaat ernummatigineqarpoq. Taavalu inuiattut assuutitsinnut imaluunniit arnat assuutaannut tunngassuteqartunut. Arnaq 83-inik ukiulik ukioqqortusigaluarluni ajortinnani kalaallisuuliortuarusuttoq Qaqortumi angerlarsimaffiani naapipparput. Ni kalaallisuuliornermik ilinniarfiit arlaqartariaqaraluarneri taassuma taama aamma isumaqarpoq. Allapalaarutissiannguamik amigaateqarama nassaarumaarpugut sumiippinerpoq. Ukioqqortusigaluarluni. Kalaallisuuliussagaanni suliassaqartuaannarpoq. Imittoqartarpoq inuusuttunnguit soorlu atuarfimmi. Naammassissagama atuarninni GU-mi. Kalaallisuukka eqqumiipput iluarsaatilaarsinnaavigit allilaarlugit. Tassa aajuku alersissat. 1953-imi katikkami meeqqiulerlunilu ikiortissarsiorluni kalaallisuuliornermik ilinnialissalluni aalajangerpoq. Ima eqqarsarpunga ikiortissaqanngilanga imminut kisimiikkama. Taamaasilluni tassa ilinniarfigivakka tamakkua kursussertitsisarput pikkorissut. Sisimiuni kalaallisuuliornermik ilinniarfik iluarigaluarlugu illoqarfinni allani aamma taamaattoqalernissaa kissaatiginartippaa. Tamaani taamatut kursusserfimmi peqartuugaluaruni soorlu assorujussuaq kursusserfigalugu pitsaasagaluarpoq. Aamma ilinniartariaqaraluarpaa illoqarfinni sumiluunniit suliassaqartitsinermut tunngatillugu immaqa pisariaqarsoraara ilinniarfeqarnissaa. Pikkorissoqarmat qaqutigoortumik massakkut pikkorissoqaleraangat tamakkulerinissamut. Timmialioraangama kusanartaqigamik toreerlutik. Ilinniarfigissimasani ataqqivai. Ataqqisarpakka, aamma massakkut ataqqivakka tamakkua kursussertitsisartut. Kalaallit mersugaataanni assorsuaq pissarsiffiginikuuakka. Piniartuulluni, aalisartuulluniluunniit qanormita ippa? Aamma assigiinngitsunik nassittaqalaartarsimassaaq. Unnugu tamassami piniartut pingasut pulaartigineqassapput. Arnangannginneq imaluunniit arnangiarneq nerlu taanna qanoq paasisariaqaraluarnersoq sunaanersoq aamma taassuminnga misissornikumik tamassa pulaarteqarumaarpoq. Tamassa pulaartitsinngitsiarnerani silamut ilimasaarut aqagumoortoq pisarneq malillugu saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Uagullu kingumut aqagu isaasalerlugu pulaarfeqikkumaarpatsigit, unnussiorluarisilu.